Shalom, horas ma di hamu saluhutna, damang dainang nan haholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Adorang so tatangi ho barita nauli di pesta Paskah na parjolo, ima pesta haheheo ni Tuhan Yesus Kristus, sian namate, tama jumulo tapasahat daging utodita, tu debata, tapasada marohata, martangi yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Damang dainang nanihaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus, barita nauli di pesta Paskah na parjolo, manang pesta haheheo ni Tuhan Yesus Kristus sian namate, nienek do sian Evangelium Markus biddu 16, mamuhai mai sian ayat sia, dalam berhaujungam ma di ayat na pasapulualuhon, songonon mahatanay dok desi, laos pahihuti-hut tamu ma di bagasan rohamu naganup. Alay yang go Jesus naung mulak mangolu, sogot di ari perjolo dung ari sabati, di pataridaho do dirina jumolo tu si Maria Magdalena, sianido di pabali na jolo pitu si bolis. Jadi laho mai babua hosa tuaka na madongani ibana na jolo, akan amarsak jala tu matangis. Alai dang porsea na sida, naung mangulu jala naung di ida si Maria ibana, dungi di pataridahon ibana muse dirina tu dua halak sian na sida, marupahon rupa na asing, dinalaho marhutasada na sida, jadi dohot mana sida, Roma marita hossa tuak kanongan nai, alay nang nasida dang dihaporsiay. Dungi muse uju hundul nasida mangan, di pataridahom madirina tuna 12, di pisang maganggu dohok jogal ni roha nasida, ala soporsea nasida dia kanaung marnida ibana, naung hehe sian namate, jadi ninda mamandok nasida, laho mahamu tulia portibion, jami tahun hamu mabarita nauli tunasa nati noppa, na porsea jala tardidi, dapotan haluaon, alai naso porsiai, hona uhum do, jala omma tanda na mangihut tuna porsea, babalion na sida do akasi bolis maritehite goarhu, dohok makatahon hata naib baru, joputon nasida do akka ulok, jalanang ni inum na rasun hamatean, dang pola mahua nasida, apehon nasida matangan na tuaka na marsahit, gabe malum ma hilalaon na, olat nido sahat na. Hamu kadongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus, damang dainang haanggi pinaribot, tema di pesta Paskah na parjolo, didok huaso haheheo ni Yesus Kristus. Dalam melidok di bahasa Indonesia, kuasa kebangkitan Yesus. Amak kadongan na hinaholongan adorakso tatangi yang berita naulion, pinasahak majolo tu hamu saluhutna, selamat hari Paskah ma di hamu saluhutna. Sianahami keluarga Pardita Lukas Baida Purba, dohot keluarga saluhutna. Damang dainang diari sahab bason sahak mahita tu pesta lasni rohata, pesta ulup-ulup di saluhut halak Kristen di sandok tanoon, di namang ulupos saluhutna akka, pandonganion pangurupion ni debata, tarlumobima, di namarningot kita haheheo ni Tuhan Yesus Kristus sian hamatiani,
Jala taparhatutu do di bagasan hapor syautai. Ay nunga ditaluhot Tuhan Yesus Kristus sa luhut na sorop ni hamatean. Jala gogo ni sibolis na mangihot-ihot sa luhut na parnguluan ni jolma pardosa. Asadang be say holan di bagasa portibio jolmay. Asadang be parjambar jolmay di hamatian na saling-liling na. Alay dibuat Tuhan Yesus Kristus dosada na umarga si tutu ima haluaon na saling-liling na huhut ima hanguluan na saling-liling na. Hamuak kadongan inang sahat kita sadari tu pesta Paskah na parjoloy. Dihata ni debata lahu mamakulingi hita ima taringot tu perjupangan ni Yesus dohot si Maria Magdalena. Dohot tu sesianay. Jala dipatuluhon Yesus do dirina naong hehey. Asa hubas na sida lahu mamaritaho barita na uli. Uhut jala asa jupang. Ingol na sida ima habaranion asa unang bemabir rohana sidang manangganggu rohana sida siala naong hehe Kristus sian hamateani nunga tututalu hamatean binahin ni huwaso ni debata di bagasan hadirion ni Tuhan Yesus Kristus yala asa unang beganggu rohania kasisian na ido ubahin naro Tuhan Yesus pajupak ko dirina tusalhut akasisian na asa huwaso hasahaheo ni di bagasan ni Kristus Yesus manotong gabe haporsyaon di bagasan ngulu ni salhut akan naporsya perlu mobi ma tusalhut akasisian nai mulata pamanat hamu akadongan na hinaholongan diturpuk barita nauli di bagasan obason ima mulai siyan ayat siya sa Rodi ayat na 15 ima siyan mula na uju soso tarsilang depe Tuhan Yesus nunga sa idok Yesus tusalut akan naporsya naik komate anak ni jolmai jala hehe di ari patuluhon hobar tunasar surat dia kabuku ni panurirangi jala dung tolu ari hehe ma Yesus sian hamatean jala pitor jupang ibana dohot saluhut na akan naporsea terlu mobi ma di basa turpuk taon tu si Maria Magdalena di bagasa perjupangani hamu akadongan na hinaholongan macela si tutudo rohan ni si Maria Magdalena gabe pitor merlujung ma ibana tumopot akan na hinaholongan na asa pabuon na naong hehe Tuhan Yesus Kristus yan hamatean jalanunga dicupangi Yesus ibana alay gabe di parekeli do ibana asa soporsia na sida dungi dicupangi Yesus maakasisian nai ditiki nababir do perohan na sida tuaka panggonggomi hati-hai sialadang be rap dohot nasida Tuhan Yesus jaladang adong be nabui gabe pangusadean dohot parsigatungan nasida dung mate Tuhan Yesus Kristus ditikiro Yesus majupangi nasida gabe lap tamba do biar ni roha nasida sayiri pun nasida do sibolis Tuhan Yesus nanaing mangago nasida alay Yesus diboto ibana do roha na sidai gabe di dokma unang mabiar hamu gabe lam toguma haporsyaon na sida syala dang ditadikon Yesus na sida jala marnida ido na sida dihuaso ni haheheon ni Tuhan Yesus Kristus gabe ingot mamuse akasisian nai dia ka pardalanan na sida rap dohot Tuhan Yesus Kristus uju sotar silang dope Yesus gabe la pirma partodion na sida dihilala Yesus do nunga mago bebiar ni roha niak kasisian nai gabe didok mamuse tu na sida
baritahon hamu babarita na uli tu sa dokpor tibion. Dison mahuaso ni haheheon ni Kristusi. Gabe margugo maakasisian nai. Laho mamaritaho barita na uli tu sa lut akabangso. Hamu akadongan na hinaholongan di basang kuar Tuhan Yesus Kristus. Maca ulido motivasi dohot tinjauan ni pamodayo ni Tuhan Yesus Kristus tuhita di bagang sanopason. Ima asa di palua saluhut na porsea jalada taruhum be nuaing nang muse saluhut akan na porseai molo dung jupang ima ari panguhuman na badiay. Ido apalay pola naboy taida di baga sa turpuk barita na uli sa nompason. Asa saluhut na borhat akan na porsyay. Mabaritaho barita na uli taringot tu haheheo ni Tuhan Yesus Kristus. Songon na pinatorang di baga sa turpuk ta di baga sa nompason. Asa unang meret niyan siyan saluhut na. Akka parbaritaw na uli na sida. Jala asa doktong na sila sa tiya tinamakaposi jala makpangusadean tu bagasan huaso ni Tuhan Yesus Kristus marhite-hite haheheon na siyan hamateani. Amakadongan na hinaholongan asa tutu asa unang dada holan malua sabing akan aporsia di hari paruhumani. Iya nabi na baga-bagahon ni Tuhan Yesus Kristus tua kasisian na asalaho mamaritaho barita na uli alay dohot do mangihut tonon mangihut saluhut na idaw na sida so nalidok na ihut tungolu ng ulaw ni naporsia di Jesus Kristus na mangulu dohot na mangula do di bagasang kuwarna ima haholongon na mangihut to na sida. Parjolo di bagasan kuan ni Tuhan Yesus Kristus na buhay pabalihon akatod di nahodar. Siya tonga-tonga ni halak, siya tonga-tonga ni masyarakat, nang siya tonga-tonga niya kahumaliyang. Napaduahon, makatahon hakahatan na baru, napatuluhon, naboy naluhon ulok, jala malua siya nakarason, napamatehon jolma na diportibyon. Boy taida di ayat na papisapulupituhon doho di ayat na pasapaluhon. Papaton tuk pamalupon akan amarsahit marhite na mga pehot tangan tu saluhut akan amarsahit. Boy do hita mga tusi akabaga-baga na pinasahan ni Tuhan Yesus Kristus tu galup akan aporsia di bana di portibyon. Sa dibaga sa pangatusyon na songo na tersurati ima pabalihon akatod di nahodar na maragami isa luhut na akaparngoluan ni jolmay. Tudos mayatong akamu akadongan na hinaholongan di basang kuare Tuhan Yesus Kristus. Tuaka hamaulon ng rumang niya kasahit na dong itonga-tonga ni paralanding uluta na boy taiday dinamasa akaparsahiton dinamasa akatantangan-tantangan terlumobi maisarani tuaka situasi nasay pinaula-ula ni sibolis tersongom may aka parsahiton ni tonga-tonga ni aka masyarakat boy taiday akadongan ima aka pengaruh-pengaruh ni aka narkotika manang obat-obat terlarang, songon narkoba, pergaulan bebas, dot aka penyakit-penyakit tonga-tonga ni masyarakat, songon aka parjujion, hamabuhon dohot lan na asing. Naboy do sa luhut na gabi songon raso ni, tuak kasaluhut na generasi muda, nang di tonga-tonga ni aka keluarga ni halak Kristen, molo taida di zaman partikes sonarion. Hamu kadongan dang holan sahit di pamatang manang di pardagingot ta alay do akasahit ni rohan na buhay pamalumon ni salut akan na porsia di Yesus Kristus marhite-hite huaso ni debata
nang marhite-hite akka ubat medis ihuddo di ngulu nang diulaw na sida kana badia songon Jesus na mabaritaho barita nauli digohi tanda halongangan sian bona sahat tu ujung macarikot doi botoon uhut tiopon jala haposan jala diulahon jala patuduhon diganup sisian ni Yesus Kristus di partikia si saunarion di partikia ni hajol maon nalam maju si tutuno engon ima nalam mga sahop parbinotoan ni jolma dohot pasidikon huaso ni duru ni dirina asalam hiras roha ina sida mamaritaho barita nauli naong pinatuduhon ni Tuhan Yesus Kristus asalam macay bidang pakorhon ni haheheo ni Tuhan Yesus Kristus nanaing idaw matehiti turpukta barita nauli besanong pason dang hawalan haluaon na siyan uhum parpudi tapoton yak kana porsia jatar didi na pinalumehon ni Tuhan Yesus Kristus salut na kana porsiay alay dohot doha tuaon na sida jala hatauon na sida manaluhon akana pasikor-sikorhot dohot pamatehon ngolu ni jolma di portibion dohot do pamalupon akka sahit sude marhite-hite goar ni Tuhan Yesus Kristus doi lehonon ni Yesus Kristus tonga-tonga ni ngulu ni salut akan nasiatia maka porsia ibana martehite turpukon naeng matadda siap parton diota doho siap pambahinata huaso ni haheheo Tuhan Yesus Kristus ima huaso haheheo ni Yesus Kristus naik kemabuan hita gabe marhamubao ni roha siap biar ni roha gabe pirtor ditta nang pesibata ganggu hita binahin ni akaragam ni panggulmiton ni ngolu alay dung bongot tita tuhuaso ni haheo ni Kristus Yesus tuhatay ikon gabe parroha na pirtod di hita jala bolong manasa biar ni roha mangihuton Jesus waso haheo ni Jesus Kristus ikon mabahin hita gabe parbarita nauli tu sandok tanoon ikon manada do hita di portibion asaboy matadok dangadong nahot di portibion alayang go nahot rodi saling liling na imahuaso dohot tolong ni Tuhan Yesus Kristus natoktong mangodihon ngulu ni salut akan na porsiay hamuak kadongan na hinaholongan huaso hayo ni Kristus mambuan hita uhut mambahin hita gabi margogo mangalo akaragam ni hasahaton mangalo akarumang ni najat dohot margogo hitalaho mangalo nasa sumbia ni sibolis waso ni hamatean ondo nagabi jamita diak kana porsia di ibana molo nang persidohot tita kadongan laho makilalahon ni mahaheheon ni Tuhan Yesus Kristus marhita-hite mata ni haporsyota talok matutu na persidohot do hita maka porsia ibana di basan hasiatiaon uhut mangulahon ahadon narikot nani halomohon ni Tuhan Yesus Kristus songon udut ni na pinangidona di bagasan ngulu ni saluhut akan na porsia uhut na maka porsia ibana na makamonangan sian hamatiani atong hamuak kadongan na hinaholongan songon sahalak na porsia hita uhut sahalak na satia mangihuton dal di bagasan pakilalaot ta makilalahon haheheo ni mahamonangan ni Tuhan Yesus Kristus na manaluhon sorop ni hamatean na perjulo sahalya kadongan na hinaholongan ekon tubuh mahabaranion di bagasan nguluta tubuh mahabaranion di bagasan haporsyota inamadalani ari-ari ni nguluon dang tahutan betutuhita hinorhon ni haheheon na binuan ni Tuhan Yesus Kristus siala di batana tasobba Tuhan na tasobba ima Tuhan na marhuaso di banua gijang di banotonga nang di banua toru haheheo ni Tuhan Yesus Kristus ima na makobarhon nunga marhamonangan ibana sian banua toru waso ni banua toru pe nunga di selesaihon mananunga di pasidong ibana ulon na dalam marhamonangan ibana di banua toru di toru ni tanoan hamuak kadongan na hinaholongan datung beselam
di bagasan holso hita, di bagasan habiaro kita madalani ari ngulutta, alai di bagasan semangat na baru mahita martite pasca na parjolo, ate hite haheheon ni debata marhite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, namadok, namarhuaso do debata di banua gijang di banotonga dohot di banoturun, huaso haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, naikon mabuan di hita mabahen hita, asa hehe sian saluhutna akadosa, hehe sian saluhutna kahasomalan, hehe sian saluhutna kabako-bako, naso ni halomohon ni roha ni Yesus itonga-tonga ni ngulutta, alai hehe mahita laho mangulaho saluhutna narikot, lumobi nadi hasiholi ni debata, songon na nihirin mi debata ulaho ni Tuhan Yesus Kristus itonga-tonga ni nguluna, ujumangulu ibana, alai ima nagabe gobarat di hita mo kadongan na hinaholongan, asa hehe hita mangradoti nasa ulaon, asa hehe hita parsidohot lao mangihutot Tuhan Yesus, asa hehe hita rap marolopolop saluhut na hita di naong marhamonangat Tuhan Yesus Kristus, di naong manaluhon saluhut na sorop ni hamatean dohot huaso ni sibolisi. Jala songon edok na di ayat 15, jadi ninna mamandok na sida laho mahamu tuliak portibion, jami tahon hamu mabarita na uli tunasa na tinoppa, di ayat 10 didok muse na porsea jala tardidi dapotan haluaon, alai naso porsiai hona uhum do, atau ngakali kadongan na hinaholongan isang gore Tuhan Yesus Kristus, songon na pinangido ni ayat 16 ai mahita, na porsia jala tardidi asa dapotan haluaon, naing parsidohot kita gabe dapotan haluaon, tauloi ma marha porsiaon na tututu debata, angasahong guarni Tuhan Yesus Kristus manaluhon sumbia gogo ni hasianganon, asa disaluhut na porsiai tongoson ni debata ma huaso, songon huaso na nilehon ni debata tu Tuhan Yesus Kristus ujung mangulu do peibana di hasianganon, ima huaso songon na pinaandar na kaning ada tersurat di 17, jala omma tanda akan na mangihut tu akan na porsea na parjolo pabalion na sida do akasibolis martehite guarhu do makatahon hatane baru joputon na sida do akka ulok jala nang diinum na sida rasun hamatean dak pola mahua na sida, ape honon na sida matangan na sida tuaka na marsahit gabe malum mahilalaon na holan haporsiaon dua kadongan na hinaholongan na tuk marguguihon sa luhut na hita na porsia molo polin molo hibul hita mangasahon goar ni debata, mangasahon goar ni Tuhan Yesus Kristus sa panggulumiton ni ngulutta, sa luhut na huaso na dong di portiben na laho mga bati parsauran las ni rohata na binahin ni Tuhan Yesus Kristus, molo tapangasahot Tuhani tutu sahali na ikom mamarhamonanga kita. Atong unang beganggu roha, unang beganggu pikiran, unang beganggu daging naktodita, tapapos marohata, sa unang be di bagasan haganggu kita laho madalani ari-ari ning ulutta, molo masa peragam ni kahamawlon, molo masa peragam ni hasusaan, tadokma pos mahorohaku asa diramoti debataho jala dehonon na tuho huaso songot tu Yesus Kristus anak kaholongan nai itarututu anak kaholongan ni debata molo hita satia maka burjuhon ahadon na hinalomohon ni roha ni debata na neng chulahonota jala lehonon na gogo tu hita saluhut na uhut di pudian niari di ujung na muse boy hita marhamonangan mangihuton songon naong ni hamonako Tuhan Yesus Kristus si disaluhut na sakap ni debata atong tapangasahom ma debata tapangasahom ma Tuhan Yesus Kristus asa di bagasan hamonangan ngolu nang saluhut na natahirimi horan di bagasan Kristus Yesus madapotan hita haluaon jala marolopolop dapat tua hita di pardalanan ning luta. Amen martangyak kita. Mau liate ma Tuhan isobahon na sarwa nami to depanmu na marmulia.
Nungau kami barita nauli nagabi ojak di bagasan sadarion. Ima barita las ni roha, ninang marhamonangan anak kaholongan ni rohap Tuhan Yesus Kristus. Marningot kami tutu, balga ni holong muna ni lehom mo matehiti anak kaholongan mi. Nang palumehod di hami haluaw na saling-liling na. Nang pangalumehod di hami hanguluan na saling-liling na. Uhut nang palumehod di hami tiruan na arga. Asa ulahon namin matututuhan. Maka porsyai ho sa luhut na ragam ni panggulmiton ning gulum nami. Mga sahok ko di sa luhut na ragam niya kahamaolon. Nakutaw kami di pala ning gulum nami. Asa dadatalo kami Tuhan mga alo sa luhut na alay di ujung na muse marhomonanga kami jala Maria iye dang to dinami laho mamuji-muji ho di bagasan holong nasyan hoy. Atong paso-paso masa luhut na hami sa luhut na nang ruas ni Huriam nang sa luhut na ama nami na namin na tumangyon hatam. Asa gabi mangul na siya di ba sa pakirimon na balia. Asa gabi mangul na siya di ba nga sa makusandean holat turpam mo na badia. Jalo matuhat tangyang pangiduan nami. Holan di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangia kami jalondok mauliate turupamu. Amin. Shalom, horas madihamu saluhutna. Selamat Paskah madihita saluhutna. Horas.